Sa mõistad, et diplomaatilised küsimused vajavad lahendamist. No. Sellest on küll kahtnud. Erakordselt kahtnud. Aga kallis, sa mõistad, et tee on tee. Ma mõistan. Ei ole midagi parata. Eks me siis näeme hiljem. Öötöö peaministriga. Ma vean kihle, et ta läheb hiitsingisse. Se vuoi che abbia un'arrivo di sveglia, ne vuoi mix d'aglio
selleks, et öelda, et meie vahel on kõik läbi. Väga veenev.
Ja peaminister? Peaminister, peaminister, oota, kui ma siin töö lõpetan, kohe asume tööle. Ülimalt veene. Kallis Balduin, ma teen sulle kõik palju lihtsamaks. No. Sa võid nad nimelt korraga ette võtta.